Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani kwtal vlog o. Hinkhe tini ni vlog o hinkhe ang phungo mui songmani o vlog no share khainai norok bai. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paiyasak. Hinkhe ani channel no tak phano subscribe khai hwnkhe khlaina ta pokdi. Hinkhe tini hinkhe ang thalik anaji bai akran no songna nai tongo. Hinkhe akran patla jat bai. Hinkhe ang to thalik anaji no mui borok rok songwi chakhe bo thokjago. Hinkhe haiphano tini hinkhe thokrwi no songkha. Hinkhe tai kaisa bini recipe kupta curry. O kupta curry no bo ang makhano thokjago. Hinkhe abo khe songnani kisa jora nango. Hinkhe aboni bagwi ang tini songliya, haino simple kheno songkha. Hinkhe mo tai kaisa hinkhe bono rwgwi mosdeng khaima bo thokjago. Hinkhe ang tai mungsa toktwi bajar khai risinai. Ta hwnba gulung hinkhe mui rok aswk chaya ba, bini bagwi toktwi se risinai. Chini tokma bwtwi twisa tongo, hinkhe tai hinkhe tai twini hinkhe ang oro o poultry toktwi no serkha hinkhe belai belai khe bisi serjakya, montwi gura gura kheno bisi serwi chajago. Mo hai hinkhe kaham khe munma hai ma tongo. O belai belai khe serkha hinkhe bisingo kaham khe muya hai rok wng bwla, amo bagwi bisi bangma kheno chajago toktwi no. Norok le thalik anaji no tamo tamo khe songwi cha kisa comment rok khai sadi. Ang khe to kupta curry khe belai no thokjago, hinkhe o tai kaisa bini recipe o bo ta, thalik ni o ta chips khalai chamani. O chips bo thokjago. Hinkhe norok le tamo tamo khalai cha kisa sana ta pokdi. Ani mui som se nangya kho, som tai kisa ri rikha. Mui munkha tabuk kari rikha, hinkhe toktwi bo baja ser baikha. Tabuk miyani mani muya. Mui tai kisa bara tongo, fridge o tormani thanda wng tongkha, muthung granai. Mai bo tongkho, muthungjaknai. Mai khurui nakha gulungni bagwi toktwi bajar bai, hinkhe tabuk mai rok muthungwi paibaikha ani miyani mai mui no, hinkhe tabuk ang bono mai charwna bagwi nok kotoro thangwi tongo. Haikya. Tamo swk ma bacha sela ni baba ba. Thumani tamo ni aswk bacha. O, pelen lai thangkha na yang twi. Pelen lai kho. Baja khai da baba. Ei, tam sa nwng khe. Mai cha pidi ko. Tola o nai na. Kobong. Tola o. Babu. Eko khugui nai. Hello. Me morning Gayatri. Mai chabayoi. Bisi chabayoi. Yo phunda jiti. Abisi. Piti phuna piti. A piti phuna. ए मेरा। तीसरा है। Sari, ठीक है। ए मेरा तीसरा है। मिस इंडिया है तो मिस इंडिया है, तुम्हारा मिस इंडिया है। टेडी बियर को उठाओ, टेडी बियर को उठाओ, दिखाओ इधर, इधर देखो। Ya naisidi hinta nono. इधर देखो, naisidi. देखो। टेडी बियर को उठाओ। यहाँ पर खेल रही है सुरीमा टेडी बियर के साथ। Parcel namani. Ang wansa rok parcel rok phaimase goli siniya wngkhe hai naisingma tongsukha. Ayang chwrai kabui tongkha jani bini nana bai ri kai phaimani. Watwi kisa wakhani chini goli bo nai nai di. Ki obostha? Ei, kwlai no ma. E ma, biyang thangla. Nai di ta. Kwkhwi ja kabui tongkha jani bo. Nai gerti. Ma le da juta. Himdi, himdi, himdi. Ta khabrun di ayang go phela changano.